l'escalade. Du sommet, vierge encore, but de notre journée, et d'où la plaine immense est au loin dominée. Un taillis nous sépare, ardu, planté de houx, hérissé de bruyère entre de noirs cailloux. Las de gravir, assis sur un roc de basalte, avant l'heure, aux trois quarts du chemin, je fais halte. Tourné vers ces hauts lieux d'où je me sens banni, j'étanche la sueur de mon front dégarni. Mais, comme enivré d'être seul et sans guide, dressant vers l'inconnu leur jeune tête avide, et par de joyeux cris l'un l'autre s'animant, les deux vaillants garçons grimpent allègrement. Moi, je les suis du cœur, et, comme dans un rêve, je crois que mon désir les porte et les soulève. Que mon regard les perd sous le taillis plus noir, je les devine encore en cessant de les voir. Voici qu'un vent rapide écarte un peu les branches, le vert sombre des houes trahit leur veste blanche. Un rocher, par moments, me les cache, et soudain, j'ai revu, bondissant, le chevreuil et le daim. On s'arrête, et vers moi, durant la courte étape, prends à me rassurer, un long hurrah s'échappe, et j'applaudis, heureux témoin de leur essor, et du fond de mon cœur, je les exhorte encore. Courage, enfant, montez où je n'ai pu atteindre. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai montré le chemin. Je suis las, l'heure approche où mon feu va s'éteindre. C'est à vous de me tendre une vaillante main. C'est à vous d'emporter mon âme sur vos ailes, d'annoncer une aurore au soir qui va finir. C'est par vous, par vos yeux, ô mes oiseaux fidèles, que mes yeux et mon cœur plongent dans l'avenir. À vous voir sur ces monts, souples, joyeux, alertes, altérés d'inconnus, fuir à travers les bois, je sens, avec l'air vif de ces cimes désertes, courir dans mon vieux sang les ardeurs d'autrefois. Ma jeunesse revient, mais sereine, apaisée. C'est la même chaleur avec un jour plus péant. C'est un ciel à midi, s'humectant de rosée. C'est l'arbre encore en fleurs couronnées de fruits méants. Un flot de vie en moi de partout s'insinue, comme un présent du ciel et comme un don de vous. Je sens, de ma saison tout à coup revenue, la verdure aussi fraîche, le parfum plus doux. Quand le chêne au tronc creux n'a d'entier que l'écorce, ainsi l'abeille fait sa divine liqueur. Il sera consolé d'avoir perdu sa force. Le chêne, au lieu de sève, a du miel dans le cœur. Volez donc, posez-vous sur toutes ces merveilles, sur ces fleurs des hauts lieux qui vous restent ouverts. C'est de vous que j'attends, ô mes chères abeilles, la sève de mon âme et le miel de mes vers. Allez sur les sommets d'où la clarté ruisselle, cueillir plus haut que moi votre part d'idéal. Emportez de ces bois quelques vertus nouvelles, pour en faire aux aïeux un tribut filial. Chantez, jeune oiseau, le chêne va se taire. Ce qu'ébauchait ma vie, à vous de le finir. Puisse grandir en vous votre âme héréditaire, et mon père attendri par vos mains me bénir. Que m'importe mes jours si près de disparaître, enfant, mes seuls objets d'espérance ou d'effroi. J'aime en vous l'avenir, tous ceux qui doivent naître, et tous ces morts secrets que je sens vivre en moi. De ma mère aux 12 yeux, vous êtes le sourire, à travers nos soucis, la grâce et le bonheur. Sang de l'auguste aïeul qui se plut à m'instruire, vous êtes le devoir et vous serez l'honneur. Marchez donc vaillamment pour que je me repose, et parti de la pierre où lassé je m'assieds, parvenu sur ce pic baigné de vapeur rose, voyez-moi de bien haut et dans l'ombre à vos pieds. Que cet âpre sentier sourit à votre audace. Prenez pour but ces lieux d'un difficile accès, où les intérêts vils n'ont pas marqué leurs traces. La gloire est dans l'effort, qu'importe le succès.
Le pèlerin d'en haut souvent tombe ou chancelle. Il se heurte, il se brise à l'obstacle maudit. Mais tandis que son corps s'use à la rude échelle, son esprit la dépasse et son âme grandit. Montez dans la douleur, sûr de la récompense, quand le but invoqué s'enfuirait devant vous, vers le fait entrevu de tout homme qui pense. Montez d'un pas plus ferme et plus hardi que nous. Saisissez donc, enfants, ce flambeau de la vie, tandis que les vieillards se querellent entre eux. Partez, jeunes coureurs, purs de crainte et d'envie, éclairant sur vos pas l'avenir ténébreux. Montez jusqu'où visait le rêve de vos pères, et sans rien accepter dans ce temps odieux, tâchez, dans vos combats, sous des astres prospères, de venger notre injure et d'absoudre nos dieux. Prenez la voie étroite, et pour prix de vos peines, en plein azur, assis sur ce rocher vermeil, attirez de vos mains vers ces hauteurs sereines, mon âme qui vous suit du côté du soleil. Encore quelques degrés franchis de ce pas ferme, et de là, après escalade, ils atteindront le terme. Le sommet désiré va leur livrer ses fleurs. Des cieux mélangés d'ombre et de sombres couleurs, le soleil plus rapide embrasse au loin la voûte. Il s'abaisse, on dirait qu'il veut, las de sa route, choisir, pour s'y poser dans le calme du soir, ce fait où deux enfants ont rêvé de s'asseoir. Du rocher qui flamboie aux deux coureurs que j'aime, mesuré par mes yeux, l'intervalle est le même. Qu'entre ce trône ardent et les pieds d'or du Dieu, le terme de la course apparaît au milieu. Ah, songeant au duel de Jacob et de l'ange, moi j'assistais d'en bas à cette lutte étrange. Cependant les troupeaux, les hommes de la bourre, se hâtent vers la plaine avant la fin du jour. À travers la bruyère et les taillis en pente, sur la roche inégale où le sentier serpente, les chèvres, les brebis, les vaches aux poils roux passent en longue file en contournant les houes. Des rebords du plateau jusque vers la colline, tinte à chaque détour la clochette argentine. Voici, tout près de moi, le chien le berger. Je ne suis plus pour eux un bizarre étranger. Le vieux pâtre interrompt sa balade ingénue. Il s'approche. Il m'adresse un mot de bienvenue. Il sait de quoi je songe et, d'un geste joyeux, lève un bras vers la cime où se tournent mes yeux. Il sourit et, flattant l'orgueil qui me travaille, il vante de mes gars la souplesse et la taille. Et jamais à mon cœur, jamais si douce voix, ne vaut ce mâle éloge en son rude patois. Mais le soleil déjà touche à l'ardente roche, le basalte aigu s'enflamme à son approche. Tout à coup, s'affaissant sur le sombre plateau, comme un bloc de fer rouge écrasé du marteau, s'éparpille en éclairs contre la noire enclume. L'astre en feu rejaillit et tout l'azur s'allume. Or, du même coup d'œil qui saisit dans les airs les jets de l'incendie et le vol des éclairs, j'aperçois, dessinés en silhouette noire, mes gars, les bras levés en signe de victoire. Voilà le globe d'or descendu derrière eux. Un trait rouge a bordé le profil ténébreux, du rocher dominant la montagne au flanc sombre. Dans le ciel bleu, je vois s'agrandir les deux ombres, et de là-haut, deux cris serrés et triomphants apportent le salut et l'orgueil des enfants. Alors, bénissant Dieu de mon œuvre achevée, heureux d'ouvrir l'espace à ma chair couvée, je songe que le jour du combat va venir pour eux et qu'il s'agit pour moi de bien finir. Et je me réjouis par-dessus toute chose de laisser après moi des soldats à ma cause, au droit, à l'idéal, à tout ce que je crois. Des fidèles, enfin, au Dieu mort sur la croix. Le passé disparaît dans ce rêve suprême, et je sens tout mon cœur détaché de moi-même,
s'envoler vers mes fils dans ces champs lumineux, pour vivre de leur vie et s'absorber en eux.